Bonjour toi. Es-tu prêt pour une nouvelle aventure pleine de surprises? Alors ouvre grand tes oreilles, c'est l'heure d'une nouvelle histoire des récits d'Eliott. Léo et le nuage qui voulait jouer. C'était un matin joyeux dans la vallée. Aujourd'hui, Léo, le petit train, devait livrer des décorations, des ballons et un énorme gâteau pour la grande fête du printemps. Tout était prêt. Ses wagons brillaient, les rubans dansaient au vent, et le gâteau, lui, sentait tellement bon la fraise. « En avant !» siffla Léo avec entrain. Mais à peine avait-il quitté la gare qu'un petit nuage gris apparut dans le ciel. Il semblait flotter juste au-dessus de lui. Et soudain, ploc, ploc, il se mit à pleuvoir. « Oh non, mes ballons vont se mouiller !» « Et le gâteau aussi !» s'inquiéta Léo. Il accéléra un peu pour échapper à la pluie, mais le nuage le suivait. Il tournait à droite, le nuage aussi. Il passa sous un tunnel. Le nuage attendit et reprit la pluie dès la sortie. « Ce nuage me suit partout !» grogna Léo. « Il gâche tout !» Au prochain arrêt, Léo s'arrêta brusquement et il leva les yeux. « Pourquoi tu fais ça ? Tu veux me mouiller exprès ?» Le nuage trembla un peu et fit tomber quelques gouttes de plus. « Je suis désolé, » dit-il d'une voix douce. « Tu peux parler ?» s'étonna Léo. « Oui, je ne voulais pas gâcher ta fête, je voulais juste jouer avec toi. » Léo cligna ses phares. « Jouer ? Mais pourquoi ne pas l'avoir dit ? » « Parce que tous les autres nuages m'évitent. Je suis trop petit, trop gris, et surtout je pleure souvent. Personne ne veut de moi dans le jeu du ciel. » Léo le regarda un instant. Il vit ses gouttes tomber plus lentement, comme des larmes. Alors il sourit. « Peut-être que tu ne peux pas porter des ballons, mais tu peux sûrement faire quelque chose de génial à la fête. » Le nuage releva la tête, étonné. « Comme quoi ? » « Tu peux arroser les fleurs pour qu'elles soient plus belles, et peut-être même créer un arc-en-ciel. » Le nuage frissonna d'espoir. « Tu crois ? J'en suis sûr. Allez, suis-moi !» En arrivant à la clairière de la fête, tous les véhicules attendaient. Les ballons étaient un peu trempés, mais les fleurs étaient splendides. Grâce à la pluie douce, elles avaient grandi et ouvert leurs pétales colorés. Léo se tourna vers le nuage. « C'est le moment !» Le petit nuage se concentra. Il se mit à pleuvoir très légèrement, puis, avec un petit souffle de vent, il laissa apparaître un magnifique arc-en-ciel. « Waouh !» s'exclamèrent tous les enfants et les véhicules. Max applaudit, Romy s'élança dans les airs. Même le gâteau était encore entier, et surtout délicieux. Le nuage rougit un petit peu, heureux comme jamais. « Merci Léo, tu m'as laissé une chance. » « Parfois, dit Léo, on croit que quelqu'un dérange, mais en fait, il essaye juste d'être vu. » Depuis ce jour, le petit nuage gris ne resta plus seul. Il devint le nuage des fêtes, celui qu'on appelait pour faire briller les couleurs, arroser les jardins et jouer sans peur. La morale de cette histoire, parfois ceux qui nous embêtent ne veulent pas faire de mal, ils veulent juste être aimés. En écoutant avec le cœur, on découvre souvent un ami qui attendait juste sa place. Les récits d'Eliott, c'est plein d'histoires pour rêver, rire et grandir. Si tu veux encore plus d'aventures, n'oublie pas de t'abonner. Allez, à bientôt pour de nouveaux moments magiques.